Sebanyak 20.000 kades dukung Prabowo-Gibran di Pilpres 2024. Adanya indikasi pelanggaran pemilu dan Pilpres 2024 terstruktur, sistematis, dan masif mulai tampak di Pilpres 2024. Acara Desa Bersatu yang digelar di Gelora Bung Karno, Jakarta, Minggu 19 November 2023 jadi sorotan publik. Partai pengusung Ganjar Mahfud PDIP minta Bawaslu RI tegas. Acara Desa Bersatu yang digelar di Arena GBK pada Minggu 19 November 2023 dihadiri ribuan kepala desa yang mendeklarasikan dukungan kepada pasangan Prabowo-Gibran. Desa Bersatu terdiri atas Asosiasi Pemerintah Desa Seluruh Indonesia dan DPNPPDI atau Dewan Pimpinan Nasional Persatuan Perangkat Desa Indonesia. Desa Bersatu juga diisi oleh berbagai organisasi desa lainnya. Tentu saja acara tersebut bikin Bawaslu terkejut karena sungguh berani kepala desa mendeklarasikan dukungan kepada Prabowo-Gibran secara terbuka. Ketua Bawaslu RI Rahmat Bagja mengatakan bakal memanggil panitia acara itu, namun dia enggan memberitahu kapan pemanggilan dilakukan. Kubu Tim Pemenangan Nasional Ganjar Pranowo Mahfud MD mengkritik acara Desa Bersatu. Direktur Hukum TPN Ganjar Mahfud Roni Talapesi mengingatkan bahwa aparatur sipil negara seperti perangkat desa tidak boleh secara terbuka mendukung salah satu capres-cawapres. Roni mengatakan aturan itu sudah tertuang dalam pasal 280 Undang-Undang Pemilu 2017 dan Undang-Undang ASN. Terkait acara mendukung Prabowo-Gibran, Roni meminta Badan Pengawas Pemilu untuk mengusut perangkat desa yang mendukung dan hadir di dalamnya. Menurutnya, Bawaslu tidak perlu menunggu laporan dari masyarakat ketika ditemukan pelanggaran dalam acara deklarasi Prabowo-Gibran tersebut. Secara lebih luas, Roni mengatakan deretan peristiwa selama proses Pilpres 2024 ini dikhawatirkan akibat adanya intervensi dari pihak pemerintah pimpinan Presiden Joko Widodo. Hal tersebut lantaran anak Jokowi Gibran Raka Buming Raka menjadi cawapres Prabowo Subianto. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.